You are welcome to Davido and Chioma bridal party video. See how they pulled up. See how they pulled up. See how they pulled up. It's Chivido 2024. Lagos, are you ready? Nigeria, are you ready? Hey, the world at large, are you ready? Hey, I don dey practice MC work o. No time. We're getting married! We're getting married! Yes, the banger! Husband and wife wey dey do amebo together stays together. See as Chivido dey just dey dey gist. She dey show her hubby something for her phone, e just dey laugh. No be small thing o, my correct correct people dem. All right, all right. We see, we saw. This is beautiful. Who is feeling this bridal party? E choke. E choke. My correct correct people dem, no be small thing o. So the bridal party is giving. So Chioma is surrounded by her friends, sitting beside her husband, her in-law, and also, you know, all the people wey her husband dey work with. Friends and family, actually. No be small thing o, my correct correct people dem. No be small goodness and mercy dey fall left, right, and center. So this is Chioma and her friends welcoming some of her friends wey be never show to the bridal party. No be small thing o, my correct correct people dem. It was a party to behold. So many goodness and mercy just dey fall in the table, left, right, and center. No be small thing o. Chioma and Davido, they just dey feel theirself dancing. See her friend, this her friend wey dey. Oh, she and that her friend, they are very, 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 very close. Through the ups and downs, the friend was there. By her side, Ubi Franklin. Ubi Franklin is a building. See that Chioma friend here, I dey tell una. All right, so my correct correct people dem, e get one statement wey Chioma make, wey make netizens dem come dey drag her. Make una listen. How do you guys feel about the privilege of my bridesmaid? Well, well, well. We're getting married! We're getting married! Chioma enjoying her time with her friends. How do you guys feel about the privilege of being my bridesmaid? Na im people don carry for head o like gala. Abeg, privilege for wandering gbola, privilege for this, privilege for that. My correct correct people dem, no be small thing o. Na so they come dey drag Chioma like I pass my neighbor generator. Because she say, how do you guys feel about the privilege of being my bridesmaid? Na she and her friends, na dem get themselves, na dem know how dem dey run their package. People now don carry am for head, begin to dey drag Chioma, dey write one or two. While others say it's normal, girls do that with their friends. Others say, abeg, make we hear word, which privilege? Make I read few comments for una, make una tell me wetin una think. Because me, I feel like, you know, there's no big deal there. Na her friends, they are enjoying themselves. So why other people now dey come dey cry on top conversation or play or joke wey Chioma get with her friends? First person say, how do you guys feel about the privilege of my bridesmaids? As per you be who? If only David will be a faithful hubby, I for dey ow. But na renowned endurance for Chi. Sometimes when you see people comments, you'll be tempted to just click, go their profile, go see who they be. He say, as per you be who? Hey, wahala. The second say, I hope he will stop cheating. The third say, Mrs. Davido is too clean. Cute wife of our biggest artist in Africa. Grey hair Kpekus fans are crying everywhere. I love the way God shocked them. First person say, it's not that deep. Friends jokingly shades each other. Then the second say, I thought she's married. She's just getting more beautiful every day. Then the third say, she's so confident. I'm loving it. First person say, "Too pretty, we barely see Chioma talking." Then the second say, "She's looking so hot." Then the third say, "This is what girls do on their bridal nights out. Nothing pass this one. As for men, na so so." So you don marry true true. We go dey ask the groom to be. Next person say, "You all can do whatever you chooses." Then second say, "For community prick, most of them don F am there, na you no know." Then the third say, "Jealousy is oozing in this comment section." Like una no dey follow una friend play? Jealousy even for person wey dem no know. Wahala dey o. Wahala dey o. Next person say, "Playful banter amongst friends. Why are you people angry on their behalf?" Then the second say, "If na CR7 wife nko, oh, oríṣiríṣi." Then the third say, "People living together all these years and saying their vows now is a big deal." How some people glorify some certain lifestyle in the name of being woke is alarming. May God have mercy on this generation. First person say, "Being shocked that Chioma can talk," come laugh. Then the second say, "Haters are plenty o. If you need anyone to explain that she's just joking with her friends when you are seriously pained, all they talk about cheating as if ya all really care. Worry about your own." The third say, "Haters can hug transformer for all I care. The question is valid." Na wow. The other one say people that have been living together all these years, say this one, that one. So because they don live together all these years now, make we no celebrate them, make we no happy with them. Eh? It's all about doing the right thing. Be say you never do the right thing, no mean say you go remain for the wrong thing. And when you decide to do the right thing, people must definitely celebrate with you. The time wey Davido never put the ring on it, nothing wey this guy get eye no see. Nothing wey her eye no see, nothing wey her ear no hear. Hey, Lord of the ring, assurance turn to endurance. Many, many talk. Now wey Davido don decide say he wan do the right thing, even though he don put am on wall, people head, netizens head, say na dem be wan separate them. Netizens say, "No be we o, we return am back to you. Na your gbola. Na him be no stay one place, so don't put it on us." Na him now wey dem wan do the right thing, una say make people no celebrate with them. What is the big deal? It's a big deal for me o. It's a big deal for me. I'm happy for them. My correct, correct people dem. Some people talked about Chioma's confidence, like that Cardi B song, like what? I don't even know how to put am. My Grammy, I go see win am o, e cannot enter the mama mouth. All right, so my correct, correct people dem. So na so they just dey jolly, jolly, jolly. Before you know it, Davido come say, "All right, all right, all right, everybody hold up, hold up, hold up, hold up. I need a special number for my woman. My woman, my everything. Hey, my woman, oh, I go give you everything." Special request. Special request, special request. For my wife, for my wife. Okay. It's a special request. Yes, so special request don land o. Watch Chioma rocket, rocket, rocket. All right, so my correct, correct people dem, if you want to stay updated about this Chivido marriage, please do well to hit on the subscribe button, because na so I go dey drop am back to back, back to back, back to back. All right, so my correct, correct people dem, una know say we dey into hair o. Shebi una know say na body wave now, na im be the odogu, na im be the go-to hair now. So una see am, na im Chioma dey rock so, body wave. Even these people sef don order. E get one person wey order 30 and 28 inches. Another person order 20, 18. Like, many people don order this body wave. So if you wan buy hair, let me know. Even if no be this body wave, anyone at all, I'll show you the one wey I get. The one wey I no get, I go pre-order for you. You get in 2 weeks. If the color company need to customize am, you get it in 4 weeks. That one special customization for you. No extra cost o. Na just that time. 4-5 weeks. Na im that one dey take special customization. That is colored hair specifically. All right, so my correct correct people dem, no be small thing o. Chioma is enjoying her music. She's enjoying it. It's her day. It's her day. Make I follow give her my own special number. Today na your day, do shakara. If they no like, they go for yakata. Hey, today na your day, do shakara, do shakara, do shakara. No be small thing o, my correct correct people dem. Bridal party night. Opo, how dem dey call am again? My correct correct people dem, no be small thing o. Davido and Chioma, you know, hey, see as Davido dey look am. Hey, love, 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 love. Ah ah, what you saying though? They come put am for slow motion. Hey, hey. Could this be love? Is this love? Love again. If na film, wetin we go put am? Which name we go put the film? No be small thing o, my correct correct people dem. I wish I fit put the music. Oh my gosh, oh my gosh, the music is giving. No be small dance o, my correct correct people dem. So if you wan order hair, you see all this hair, all this original hair, you get it at a very less price. No go dey pay 1 million for something wey you go use how much buy. Hit me up, hit me up, hit me up o. My correct correct people dem, no be small thing o. This party is giving. At last, my love has come along. My lonely days are over. No be small thing o. Even the girl sef come dey sing for Chioma. Chioma come dey rock, dey rock. Davido just stand dey admire him bride. He's so happy. He's so happy. See my baby. He's so happy. No be small thing o, my correct correct people dem. Their happiness is making my happiness to be happy. Chioma is so happy. No be small thing o, my correct correct people dem. Enjoy your day, enjoy your time. God got you. Na Baba God dey do am for una, make una enjoy. I just love the beautiful friendship between Chioma and this her bestie. They have been together for years and the friendship is still flourishing. Yes, so na the bestie stand there for corner with Chioma, so na she dey always sit down for the right hand side. I'm sure she's going to be the maid of honor. Yeah, I'm sure say na she go be the maid of honor. See her here. Yes, so through thick and thin, she has been together with Chioma. All right, so my correct correct people dem. And the bridal party o, na say make I come, you know, show una. Nothing really much to talk about than all the things I'm talking about, you know, because which story is there to tell? How we say music dey now, you all allow the music dey play, una just dey watch, dey enjoy, dey go. Hope you enjoyed my own commentary. All right, so I wan sign out now. Wanna thank you so super much for watching. Stay beautiful and bye.